Rigardu malantauen. Malantauen. Vi devas iri malantauen. Iru. Iru dextren ce la stratangulo. Iru dextren ce la stratangulo. Turnu. La seggioin dextren. Ĉu ni iru antaŭen aŭ malantaŭen? Vi devas malantaŭen. Ŝi turnis la radojn maldekstren. Por la oficejo. Iru dextren. Iru antauen. Ŝi turnis la radojn maldekstren. Sofia vidas viron, kiu staras ĉe la stratangulo. Sofia vidas viron, kiu staras ĉe la stratangulo. Sofia vidas viron, kiu staras ĉe la stratangulo. Iru dextren. Ĉe la strat. Ni iru antaŭen ĝis la parko. La parko. Ni iris dextren, ne maldextren. Get more with Super